السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم. Jadi ayat sebelum ni nyo iaitu kecek tete masalah hak berhute. Jadi Tuhe suruh tulih apabilo nok berhute dan suruh tulih apo yang menjadi hok di atah dio tu, keno baya berapo ko, keno tulih lah. Cumo doh sebut sini nyo iaitu فإن كان الذي عليه الحق, maka jika adalah orang yang wajib di atasnya, di atas orang itu الحق, iaitu سفيها. Orang tu سفيها أي مبذرا. Ni kata, maka jika adalah orang yang adalah di atasnya hak, سفيها, safih, iaitu bodoh, مبذرا, mubazir, أو ضعيفا, atau orang yang lemoh, عن الإملاء, daripada tulih, لصغر, kerana kecik, أو كبر, atau tua, أو لا يستطيع, atau tidak mampu, أن يمل هو, bahawa ia imla tak buleh nok يمل, tak buleh nok royak, لخرس, kerana bisu, أو جهل, atau jahil, باللغة, dengan lughah, ونحو ذلك, dan seumpama demikian, فليملل وليه, maka hendaklah imla, tulislah atau tandalah atau bacalah oleh walinya. Wali iaitu orang hok jurucara dia. Apa makna وليه? أي متولي أمره. Orang hok juru wilayah di atasnya, akan أمره, akan urusan kerja dia. من والد, daripada walid, ayah dia, ووصي, dan orang hok terima wasiat, وقيم, orang juru qayyim, juru urus, ومترجم, dan orang hok juru terjemah. Nah, فليملل وليه, sani tu بالعدل, dengan adil lah. أي الصدق, dengan benar betul. أي من غير زيادة, daripada ketiadaan tambah. ولا نقص, dan tidak juga kurang. Bila nok berete sakni. Neh, kalaulah ore hok ado di atah dio sakni tu hok wajib dio sakni tu keno baya. Contohnyo yo berete, contohnyo. Nah, safihan, ore safih, iaitu ore mubazir, atau ore hok lemoh tak panda, mako wali dio lah keno pecaronyo. Nah, wali sakni tu iaitu pok wasi. Wasi ni ore hok juru wasiat, hok terimo wasiat. Wa qayyim, dan ore yang jadi qayyim, ore juru urus, wa mutarjimin, dan ore terjemoh. Nah, keno tulih denge betul lah. Wastasyhidu, dan hendaklah mencari saksi. Makna isyhadu, hendaklah saksi 'alad daini, di atah hute sakni tu. Nah, saksi tu syahidaini, akan duo ore hok menjadi saksi. Yo atau wastasyhidu sakni tu nadban, sunat. Nah, sunat lah, sunat cari saksi. Kito berete ni tak syarat keno ado saksi, kito nok gi ambik duit demo sakni, tapi sunat lah tu. Dan sunat tulih. Tokse tulih pun tak apo. Dan kalulah ore hok berete sakni tu pulok tak panda nulih, tak panda apo kok, mako pado ketiko tu keno suruh mutawalli dio, suruh wali dio sakni tu tulunglah tulih. Ha, tu makna syahidaini, akan duo saksi. Apo makna syahidain? Syahidain makna? Syahidaini hok yang menyaksi. Nah, syahidaini hok yang menyaksi. Nah, mir rijalikum, daripado orang-orang lelaki di antara kamu. Ore-ore jate lah menjadi saksi ni. Ore mano? Balighi al-muslimina, ore-ore hok baligh di antaro ore-ore Isle sakni, al-ahrari, hok yang merdeko lah. Hok buke jadi hambo ore, lah ni tu hambo tak dok doh. Tu makna fa in lam yakuna, mako jiko tidok ado keduo asy-syahidan, saksi sakni tu, rajulaini. Kalulah duo ore sakni tu, saksi duo ore sakni tu rajulaini, tak dok, tak dok lelaki, tak dok hok jate. Farajulun. Nah. Farajulun, makna falyashhad rajulun. Mako hendak saksi oleh seore laki, wamra'atani, dan duo ore tino. Nah, yashhaduna, menyaksi io, mimman tardhauna, daripado mereko hok yang kamu redha, minasy syuhada, daripado saksi-saksi sakni. Nah. Ha, tu. Jadi, redha sakni tu lidinihi, akan agamonyo, wa adalatih, dan adilnyo, juruhnyo. Ha, jadi sinilah banyok ore duk, ore panggil silak. Biaso gak apobilo nok berete ni, kade-kade ni wak mudoh-mudoh belako, mugo kena ke. Bilo kena hak ni tu pakai mudoh-mudoh. Ha, berete ni seolah kato Tuhe, Tuhe tahu deh. Tuhe suruh kito sakni, suruh tulih. Nah, pah tu pulok suruh tando. Ha, keno ado tando, keno gapo semuo. Tak buleh. Atau saksi pun tak apo. Dah tokse tulih pun saksi. Ha, tu. Keno saksi. Kalu tokse tulih. Sebab tu kalulah, bah saksi sakni tu duo ore lelaki, kalu ore jate ke duo ore. Kalu ore tino kok ore jate sore, tino duo pun tak apo. Tapi nok tino belako tu tak leh. Deh. Ha, tu. Kerano gaponyo? Kerano ore tino ni kade-kade takuk. Takuk. Tak berani usik demo, mu royak nanti tengok. Deh, yo takuk, yo gapo. Lepah tu pulok kade-kade yo lupo, yo tak ingak. Ha, dak. Ha, sebab tulah Tuhe nok wi, apo ni, nok suruh deh sakni tu nok keno tulih. Ha, tu, tulih. Jadi banyok. Sebab tu kito keno tano belako, tapi ore kito kalu ngupoh ore ke, ngupoh ade-ade deh. Tak tulih ore panggil upoh wak umoh apo, wi, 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 tulih gitu-gitu. Yo tulih keno tando tange, keno sain namo. วันที่ tu, tepak tu. Oh, yo gitu. Bo jadi หลักฐาน ore panggil. Kalu tulih sajo, tak ado tulih. Tulih hako sajo, piyo-piyo buleh tulih hako. Keno ado hari. Hari sakni tu yo kure-kure kok buleh buak lase kato hari apo. Tepak berapo, pukul berapo. Ha, yo tulih tu, yo keno ado, iaitu hari. Hari apo, pukul berapo, pak tarikh. Deh, ha, tarikh, tarikh. Ha, hari gapo. Deh, tepak berapo. Barulah yo tak lari sangak lah. Nok lari tak leh. Tu sain namo, sain namo. Ha, tu. Ado หลักฐาน, ado bukti. Kalu tak ado tu gak, mako, nah, ha, dah lepah dah tu gak, dakwo belako. Apo kato mati, mace-mace jugo. Mari dakwo, mek ni mau bute duit kito. Surak ado ko pi buk. Kalu hukum fiqah gak akak dak. Tak keno baya, sebab nok keno baya ni yo keno ado bayyinah, وعلى المدعي البينة. Di atah ore ju dakwo ni keno ado bayyinah, keno ado kenyatae, หลักฐาน, ado bukti. Nah, saksi pun tak apo. Pah ni tak ado apo kan. Ha ni, dah jadi masalah ni. Sain pun keno tulih. Halusi sakni tu napok supo ngat, tapi buleh lah Tuhe royak, tapi dah agak sakni tu, فليؤد الذي اؤتمن أمانته وليتق الله ربه. Maka hendaklah bayarlah. Dah hute ni banyok ore dak bayar. Hute ni banyok ore dak bayar. Dah ore duk berhute-berhute tu banyok tok bayar. Tok bayar, tok banyok, ha. Banyok tok bayar. وتعدد النساء. Nah, dan berbile ore-ore tino في الشهادة, pado saksi sakni tu sebab apo? Nah, waw istinaf semula. وتعدد النساء, dan berbile ore tino, Tuhe sebut iaitu فرجل وامرأتين. Seore laki dan duo ore tino sakni tu كائن adalah ia لأجل أن تدل. Nah, supayo أن تدل, supayo bahawo telupo, apo makno تدل? أي تنسى. Telupo إحداهما, saloh satu daripado keduo ni, الشهادة, akan saksi. لنقص عقلهن, kerano kure akal pikiran ore betino, وضبطهن, dan ingate mereko. Nah, فتذكر, maka memberi peringatan, إحداهما الأخرى, oleh salah satu daripada kedua ni akan seorang lagi. Nah, ha, kerana biasa kok dia mudah. Betino ni wak mudah-mudah. Nah, yo beli yo tak mikir gapo. Yo nak mek, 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 mek. Yo tak ado mikir tak habih duit gapo, esok nak make apo dak, yo beli mato. Ha, tu dah. Ha, yo perangai ore tino lah tu. Yo mudah ore panggil. Yo tak pikir banyok. Yo tak pikir banyok. Yo habih-habih sudah. Nanti esok pulok. Yo gitu. Habih tak apo, yo tak ado apo leh. Nah, ha, tu balik ke lah tu. Yo tak mikir banyok. Sebab tu ado kade tu kapa di Pakistan, banyok kapa pere tu ore tino bobok. Nah, kan yo mikir tak banyok, tak ado apo. Nah, kastrik. Ha, ni. Ni nok royak kato, meme, pah tu pulok, hok kito ado, kalu gi timbe sungguh otok ore tino, ore jate berak jate. Otok tu. Jadi besar hok ore jate lagi. Ado ore tino hok bijok belana. Buke tak dok bijok tu banyok, tapi nok royak tu, pah tu pulok otok kecek. Ore tino otok kecek, otok mikir duk kali, yo tino lalu. Maknonyo, yo mikir gapo yo hata gi lalu, ore jate yo duk suku, yo duk gitu. Neh, sayo maso duk ngaji dulu, ustaz duk royak lah, neh. Lepah tu, bilo yo kecek ni tu, kalu ore jate ni yo pikir pak, yo tok kecek lalu. Mikir buleh kecek ke dok tu kan ni. Habih tu kalu ore tino nok tubik yo mengepek selalu doh, tak ado nok kiro gapo doh. Neh, kerano yo selalu doh straight yo panggil. Yo rekak nge tepak yo mikir, mikir gapo yo kato. Dan kito pun buke makno tu kito nok mengurangke ore tino dok, tapi hakikatnyo lebih kure gitu. Dan Tuhe pun suruh muamalah secaro baik ore tino ni. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Dan tak leh sebab dio sakni tu jenih ore panggil ละเอียดอ่อน bahaso Sie, sensitif. Maknonyo jenih, kalu bare ko jenih lembek ore panggil. Jenih derah teraso, derah retok, derah punoh gitu. Deh. Jadi nok keno beringak. Wa asyiruhunna bil ma'ruf. Suruh muasyarah. Suruh gaul denge ore tino denge baik. Tak buleh. Kecek molek gapo semuo itulah. Pado paling hok duk mari majlih ni. Kalu mari paling hok tokse siak, tokse. Tokse dayo. Dio paling punggung kok payoh doh. Tapi hok mudoh-mudoh, kecek-kecek mudoh tak apo, tak apo. Doh keno tibuk teh doh tak apo. Nah, yo. Tapi hok golek kenyo, kalu keno teh, hok kito duk mari majlih ni, kalu keno teh, tibuk teh ni golek ke, tak apo nok, tokse kelik. Neh, keno dayo teruk bena. Lepah yang keduo maki, kato duh-duh, tak leh jugok. Neh, lepah tu yang tigo kato kepado keluargo, tak leh jugok. Neh. Akik bako, akik keturune tu maroh. Jadi kito duk majlih ni kito tahu dio duk mari tu. Dio hok tokse kok duh. Tak usoh kecek apo. Nok baik tak leh dio panggil. Nok baik tak leh. Inilah. Berbile ore tino sakni tu li ajli an tadilla, supayo bahawo telupo, tadilla ay tansa, telupo, ihdahuma, saloh sore di antaro keduo sakni tu, asy-syahadata, ake saksi, li naqsi aqlihinna, kerano kure aka mereko itu, wa dhabtihinna, dan ingate mereko itu. Fatudzakkira, mako memberi ingat atau memberi peringate. Baco sakni tu bitakhfifi, denge takhfif, fatadzkura. Buleh jugo baco gitu, fatadzkura. Nah, hala kauni tudzakkira maqru'an dibaco bitakhfifi, denge takhfif, yakni baco tadzkura. Fatadzkura ihdahuma al-ukhra. Dan yang keduonyo, wat tasydidi, atah pado at-takhfif. At-takhfif. Makno fatudzakkira maqru'an bit tasydid. Baco denge sabdu. Deh, tasydid sakni tu denge sabdu. Nah, iaitu fatudzakkira ihdahuma, saloh sore di antaro keduo sakni tu. Saloh sore mano sifat? Adz-dzakiratu, oh, yang ingat. Yo, saloh sore tu hok ingat. Al-ukhra, aka sore lagi. Sapo? An-nasiyata. Sore lagi hok telupo sakni. Nah. Wa jumlatu wa jumlatul adzkar. Nah, dan semuo ingat-ingat sakni tu mahallul illah. Tepak jadi ilat kato ore tino keno duo jate sore sakni tu. Nah, tepak ingat hok ni. Nah, ai litadzkura atau litudzakkira, supayo dio memberi peringate. Nah, atau dio mengingatkan. In dhallat, jiko dio lupo. Ai nasiyat, dio lupo. Wa dakhalat 'alad dhalal. Dan dio masuk di atah kesesate. Maknonyo, dio tak ingat lah. Li'annahu sababuh. Li'annahu, kerano ad-dalal sakni tu sababuh, ialah sebabnyo. Nah, dio kato sininyo, sababuhu, makno sababu mahallil illah ni, sebab illah sakni, sebab tepak illah sakni tu, nok wi ingak ni. Wa fi qira'atin, dan pado satu qiraat, bi kasri in. Nah, denge kasrah in. Ha kato in sakni tu syartiyatin. In tu jadi syartiyah. Mano? In tadilla, in tadilla. Baco danu. Pah tu pulo, wa raf'u tadhkuru. Dan rafa', baco rafa' tadhkuru. Nah, baco rafa' tadhkuru isti'nafa jawabih. Kerano isti'naf, kerano mulo jawabnyo. Ha, tu isti'naf, kerano permulae jawabnyo. Jadi, salah satu baco in tadilla ihdahuma fatadhkuru ihdahuma al-ukhra. Atau fatudhakkiru, baco itu mako memberi atau mengingatkan oleh salah sore pado keduo ni, al-ukhra, akan sore satu lagi. Habih kat tu deh. Wala ya'basy syuhada'u idza ma du'u. Dan jangan angganlah. Jangan ange, anggan. Makno jangan tokse lah. Asy-syuhada'u, oleh saksi-saksi. Idza ma du'u. Dio kato iza ma ni zaidatun. Iza ma du'u ni, iza ni tu dio kato ma zaidatun. Atau hal keadae iza ma ni tu zaidatan ila zaidah. Makno du'u. Nah, jangan angganlah oleh saksi-saksi sakni tu, idza ma du'u, apabilo dipanggil atau diseru, atau dipanggil, dijemput, ila tahammulis syahadati, kepado pikul atau tanggung saksi, wa adaiha, dan tunaikan dio akan syahadah. Neh, ado ore suruh jadi saksi, keno naik jadi saksi lah, jange duk lari kaki. Apo makno? Dio kato dale yahrumu alaihim dzalik. Hare di atah mereko itu demikian. Iaitu tokse naik saksi, li anna tahammul syahadah. Kerano tanggung syahadah saksi fardu kifayah mutlaqan. Fardu kifayah semato-mato. Wal ada kadzalik, dan ada sakni supo tu jugo. In zada al mutahammiluna ala man yasbutu bihimul haqq wa illa fa fardu ainin. Nah. Kadzalik, dio kato in zadal mutahammilun, kalu ore duk tanggung saksi tu banyok ore, mako tak apolah tu. Tapi kalu dok, jadi fardu kifayah. Neh, kalu tidok gak, wa illa fa fardu ainin, mako jadi fardu ain, keno gi mugo tak dok ore lain. Allah, doh kito tengok Quran ni, tengok ni, Tuhe aja kito ni. Oh, baik. Paling ni sikit. Paling gi kono. Ha, tu, buleh. Deh. Ha, jadi Tuhe aja deh Quran ni. Tuhe aja ha berete, ha apo. Nah, dio tahu kato sebab tu ni dalil kato meme daripado Tuhe sungguh Quran ni. Tengok ni, aja caro berete, caro gapo sakni. Takut hidup baloh samo hambo-hambo dio. Tokse wi hambo duk baloh. Nok wi pakak. Deh, sapa taro tu lalu. Royak belako. Ha sako, ha gapo. Royak habih caro hidup. Caro hidup kito hari atah dunio ni, nok wi kito sene. Tuhe nok wi sene. Sebab Tuhe sebut, famanittaba'a hudaya. Mako sapo, famanittaba'a hudaya, sapo turut hidayahku, nah, fala yadhillu wala yasyqa. Mako dio tu, ore tu tok akan sesak dan tok akan celako. Neh, tok susoh cerak. Turut Qure. Yo royak belako Qure ni. Royak suruh kito hidup. Neh, hidup alah mano. Ha, caro kito, neh, ha, nga ore, nga adik-beradik, hok mano buleh. Tengok, kito tengok sapa ke hok buleh buko pakaie dio ke panggil mahram deh. Royak, ha, hok ni buleh buko depe dio, hok ni tok leh buko. Ha, hok ni keno paka molek, paka gapo, Allah, Qure ni molek sungguh. Nah. Royak belako. Ha, nok masuk dale rumoh adik-beradik gapo semuo. Royak belako. Buke kato hok akhirat sajo. Hok caro hidup semuo ni. Hidup semuo ni Tuhe royak belako doh caro hidup. ولا تسأموا, dan jange kamu puas. Jange malah lah. أي تملوا, jange puas. من أن تكتبوه, daripado bahwo tulisnyo. Tulih gapo? أي ما شهدتم عليه, bare hok kamu saksi di atasnyo, di atah bare من الحق, daripado hok ore, لكثرة وقوع ذلك, kerano banyok berlaku demikian. Banyok berlaku ore. Nah. Ha. Banyok ke berlaku kerano tok ngaku kade-kade. صغيرا كان. Nah. Budok ado iyo. كان أو كبيرا. Nah, sikik ado iyo, mohon maaf. Nah, صغيرا, mohon maaf tok keno. صغيرا كان, bare hok kamu saksi itu صغيرا, kecik, bare sikik. Bete 100 kok, 200 kok misal. Nah, أو كثيرا, atau banyok. Tulih saat itu, أن تكتبوا إلى أجله، أي وقت حلوله, waktu sampai maso bayarnyo. Iaitu إلى أجله ni حال من الهاء. Ha mano? هُ nu, تكتبوا. Tulih ke bare, ha kado bare saat itu. إلى أجله. Nah, tu makno حال من الهاء في تكتبوا. Hal kado bare saat itu. Nah, إلى أجله. كائنا adalah ia إلى أجله atau مكتوبا ditulihkan إلى أجله. Hinggo sapa maso ajal timpuh hok berte keno bayar tu lah. Bilo nok bayar? Kade-kade kito ni, yo gini kaedoh yo. Kalu kito nok wi bute ko ore, janji lah 6 bule dulu tak apo, atau 3 bule. Pah yo tak ado duit, yo mitok nati dulu ha. Yo mitok kali pulok. Ikut mung bilo ha, tu siap doh. Ikut mung tak apo ha, bilo-bilo ado duit, tak leh lah tu. Yo keno wi ado maso 3 bule, apo sapa 3 bule tak leh lagi yo muluk. Muluk, yo muluk, yo hubung, hubung, hubung gitu. Sebab tu baru leh. Pahalo tu kato فنظرة إلى ميسرة. Kalu kito saat ni tu ado, kito ado duit banyok deh, kayo lah. Kito buleh jua bare apo laku misal. وأن تصدقوا خير لكم, pelucuk molek, إن كنتم تعلمون. Kalu pelucuk tu molek benar, apo lah kalu sayo bayar lah. 4-5 ribu lah, Pak. Ha, tu. Neh. Yo ore. Sebab tu bendo kecik, bendo besar, bendo gapo pun tulih belako. Tulih. Kito ingat, kito apo tu, kok keluargo biaso mudoh-mudoh belako. Kito sore tak leh. Suruh tulih ko tu, tulih ko ni belako. Kito suruh tulih belako, tak kiro. Neh, pado motor karik payoh. Sapa pie sungai, ha, kalu tak turut yo siap. Nah. Yo adik-beradik pun kade-kade tu yo. Adik-beradik pun ado. Tok se bayar, tok se po. Neh, wak lu. Eh? Ha. Gitu doh. Anu. Yo raso, biar tak apo-apo. Padahal, nah, kawe ni pun tak ado jugo. Ha. ذلكم أي الكتب. Neh, tulih sani. أقسط. Ai al-madhkur. Hok Tuhe sebut. Wala tas'amu an taktubuhu sani. Dzalikum, dan itu tu aqsatu, makna a'dalu, lebih adil. Indallah, di sisi Allah. Wa aqwamu lisy-syahadah. Nah, ai a'dalu, lebih adil ala iqamatiha, di atas mendirike syahadah. Jadi mudoh ke nok royak jadi saksi gapo. Li'annahu yudzakkiruha, kerano tulih sakni tu yudzakkiruha, dia mengingatkan akan dia, mengingatkan, nah, dia yudzakkiruha, dia mengingatkan asy-syahadah ni. Bilo tulih sakni tu, oh, hok ni. Raso ala iqamatiha, makna ala adaiha, di atas tunainyo. Bayarlah. Yo gitu yo. Wa adna, makna aqrabu ila alla tartabu. Lebih dekat kepada bahawa tidak ragu-ragu. Ai tasyukku, tidak syak fi qadril haqqi, pada kadar hak. Wal ajali, dan masa. Duo perkaro. Hak dan masa. Nah. Illa an takuna tijaratun hadiratun. Melainkan bahawa adolah ia makna taqa'u. Takut tamah dia panggil. Bahawa adolah ia tijaratun hadirah. Nah, perniagaan. Tijarah. Wa fi qira'atin bin nasbi fatakunu naqisah. Yata fi hadzal isnad qaulan ahaduhuma annahu muttasilun. Sini ni dia ta wa taqdir illa fi hali hudurit tijarah. Melainkan apabila adalah berlaku perniagaan hok hadir, hok selalu. Wa fi qira'atin, pada satu qiraah ni tijaratan hadirah bin nasbi, dengan nasab, fatakunu naqisatan, jadilah ia tu naqis. Maknanya rafa' isim nasab khabar. Wasmuha, dan isimnyo dhamiru at-tijarah, dhamir tijarah sakni. Illa an takuna tijaratu tijaratan hadirah. Tijaratan hadirah, maknalah tu. Tijaratan hadirah tudirunaha. Oh, yang kamu uruskannya. Bainakum, di antara kamu. Ai taqbidunaha, kamu terima dan kamu pegangkannya akan tijarah, wala ajala fiha, dan tidak ada tangguh, tidak ada masa padanya. Wa ni tafsirun litudirunaha bainakum. Ya, wat tijaratu al-hadirah ta'ummul mubaya'ah. Mengandungi jua bi'ain au dain. Jua ain, jua bare atau dain, sebab yo bare yo dok do, yo nok lari tak leh tu. Mugo gok yo bare do ke. Bare do deh. Apo kato yo jua bare ni, yo bare dok do, dok tambung tu. Tak ngaku kok ano. Nok ngaku ku tak ado ambek hok mung kok ano. Yo tak leh tak ngaku mugo bare do. Tu maknonyo tijaratan hadirah. Neh, nego hok dok do situ, dok do situ maknonyo yo tak leh lari gapo, mugo gok. Nah. Ha, nok kalu berete ni ore panggil duit tak ado. Mari-mari ambek gi berak. Neh, lepah tu duit pun tak ado, tak ado. Tahu gi mano dah duit tu. Ha, pehe? Kalu tak ngaku pun tak apo. Neh, hok ore menego ni yo duk jugo kato nok bayar tak seh bayar, tak tu. Neh, duk ju masalah kato nok bayar ke tak seh bayar. Biaso kok, oh, tipu banyok. Ore biaso duk hantar bare lah ni sebab tu, lah ni tu, kalaulah bare lah ni tu, kade-kade tu yo tak hantar gi tu. Demo hata bare, bayar duit dulu. Bayar duit dulu baru hata bare. Kalu tak bayar duit, tak hata bare. Deh. Ha. Pah hok tipu pado jugok, tipu bayar duit kito tak hata bare pado. Mace-mace ore hok tak betul ni, yo jadi mace-mace. Kalu ore betul yo tak apo, wak gapo-gapo yo betul belako ore ni. Duk jore lah. Sebab tu apo kato jadi peniago sakni tu, yo peniago ni tu. Deh. Ha, yo ado situ. Falaisa alaikum junahun, mako tidok ado, tidok jadi di atah kamu tu sepik. Kesepite tutup te lah fi alla taktubuha, tidok ado kesepite pado tidok tulihnyo. Wal muradu biha, dikehendaki denge tijarah al muttajaru fihi. Bendo hok nego padonyo. Wa asyhidu iza tabayatum. Sadaqallahul azim. Kito baco hok tu pulok. Bismillahirrahmanirrahim. Keno habih? Ha? Bawoh. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza am'anta fi hadzal ladzi dzakarnah. Mako apabilo engkau menghabiske pikir fi hadzal ladzi dzakarnah, pado bare, pado ini perkaro hok kami sebut. Adrakta annal insan, nescaya engkau dapat, engkau tahu bahawasa manusio fi kulli a'malihi, pado tiap-tiap amal perbuatannyo, tasarrufatihi, dan perbuatannyo al-ikhtiyariyati, hok bahaso pilih sakni tu. Makno hok ikhtiar, hok yo buleh buat, yo buleh pilih sendiri dio. Innama, sesungguhnyo, yataharraku, perbuate, segalo amal-amal semuo sakni tu bergerok fi dairatil iradatil ilahiyati. Duk bergerok dale likunge kehendok Tuhe, iradat Tuhe, la yatakhattaha, tidok melampaunyo. Duk dale hok Tuhe tu. Mugo gak kito keno ingat bahawo kito ni ado iradat, ado kehendok, ado buleh pilih ore panggil. Tapi kehendok kito ni, Tuhe ialah Tuhe sipe dale diri kito ni sipat kehendok. Kehendok hok ado dale diri kito sakni tu, nah, buleh kito pilih semuo kerano Tuhe nok supayo kito sakni tu buleh buat apo hok yang kito nok buat. Jadi Tuhe nok lah tu. Sebab tu kito takdok lari, takdok tubik daripado kehendok Tuhe dok. Wa adrakta annahu aidan, dan engkau pun, nah, ketahui annahu, bahawasanya, la tanafiya, tidok ado belawe baina kaunil insan, di antaro bahawo manusio sakni tu mukhtaran. Manusio sakni tu mukhtar, dio buleh pilih, muridan, dio kehendok fi tasarrufatihi, pado perbuate-perbuate ini, wa baina kaunihi, dan di antaro keadae manusio, la yatakhattal iradatal ilahiyata, tidok melebih, melampau iradat Tuhe, tidok keluar daripado iradat Tuhe. Takdok belago apo. Kerano gapo? Kerano kito duk buat, setiap perbuate kito duk buat, iaitu Tuhe nok wi kito buleh buat. Tuhe wi bebah kito, Tuhe nok lah tu doh pado asal pun. Wi buleh kito buat belako. Maknonyo Tuhe wi kepado kito sakni tu iradat. Setaro tu yo. Sebab tu, takdok belawe po, takdok belago po lah denge iradat Tuhe. Denge iradat kito sakni tu. Walaisal amru, dan buke masalah ni kama yadhunnu, serupo denge seko ba'dus suthiyyin, setengoh ore hok pikir selapih. Suthiyyin, makno ke sutuh, ore kulik. Anna fi'lal insan, bahawo perbuate manusio, madama hasilan bi iradatillah, selamo mano dio berlaku denge iradat Tuhe, falaisa lahu fihi, mako tidok ado bagi insan fihi, pado perbuate sakni tu, idzan, kalu begitu, hurriyatun wala kasbun. Tidok ado baginyo bebas dan tidok ado baginyo usaho. Ado setengoh ore sakni silap pehe kato, kalulah Tuhe, nah, tok berlaku semuo melainke daripado iradat Tuhe, makno kato kito takdok bebah dok lah. Ni silap pehe setengoh ore. Kerano gapo? Kerano kito keno ingat kato iradat Tuhe wi kito tu ialah Tuhe nok wi kito sakni tu buleh bebah. Tuhe sengajo, nah, nok wi kito ado buleh, ado pilihe, ado iradat jugo. Buleh buat, nok buat pahalo, nok buat maksiat, nok taat, nok gapo, buleh belako. Tuhe nok lah tu, kerano Tuhe nok uji kito. Tuhe nok tera kito. Ha, situ yo. Laisal amru kadzalik, buke masalah ni serupo nge tu. Seperti demikian, illa melainke, idza sahha, apabilo sah, an yaqula tilmidzur rasibu. Nah, buke dah tu dok. Buke masalah ni supayo dok pehe dok, melainke kalulah sah, buleh, bahawo berkato tilmiz, tilmiz tu anok murid, ar-rasibu, hok jatuh ngaji tok jayo, tok najah sakni tu, fi imtihanihi, pado pereksonyo, lil ustadzil ladzi imtahanah, kepado ustaz hok yang perekso dio. Innani maqhurun, sesungguhnyo aku dipakso ala hadzar rusubi, di atah tidok najah atau di atah jatuh mengaji sekali ni. Jadi makno kito nok royak gini. Kalulah ore kato meme, kalulah Tuhe kehendok duk bawoh iradat Tuhe, makno kato kito takdok bebah dok lah. Kalu balah tu, makno kato buleh kito kato kalu ado budok tu ngaji tok naik, tok jatuh, yo buleh jawab depe ustaz. Kato, yo ni ustaz wi jatuh. Nah, atau yo ni dipakso suruh keno jatuh. Ngaji tok jayo. Nah, kalu buleh lah tu. Kerano gapo? Kerano ketiko ustaz wi kepado dio, ustaz nok perekso, ustaz wi bebah pado dio. Wi bebah ustaz nok tahu kato dio sakni tu jayo atau tidok. Nah, takdok bangkak apo sekaro nok kato ustaz wak jatuh tok leh. Kerano ustaz siap-siap doh nok cubo nok tahu kato yo sakni tu nok najah ke nok jatuh. Kerano ustaz nok lah tu doh. Sebab kito ke Tuhe nok tahu. Nah, Tuhe tahu doh, tapi ore panggil Tuhe nok supayo kito sakni tu, nah, buat bendo yang baik atau tidok. Nah, sebab Tuhe nok tahu apo? Tuhe tahu doh. Tuhe nok tunjuk ade Tuhe bilo Tuhe balah lagi. Nah, ade Tuhe. Ha, tu. Li'annaka, kerano bahawo engkau, qad aradta minni rusuba, kerano engkau kehendok pado aku sakni tu rusub, jatuh ngaji. Indama aradta imtihani, ketiko, nah, engkau nok perekso aku. Ha, kerano makno lah tu, sebab Tuhe nok perekso kito. Pah tekoh Tuhe nok perekso kito, kito kato Tuhe pakso kito wi jatuh. Tidok. Nah. Wa illa, dan jiko tidok, makno wa illam naqul kadzalik, kalu kito takdok kato lah tu, idzan. Nah. Wa illa tok keno. Atah dah illa dulu. Makno wa illa dan melainke iza sahha, apabilo sah an yaqulal khadimu li makhdumih, bahawo berkato khode, pembantu kito sakni tu, khode kito sakni tu kepado makhdum dio, innani maqhurun, aku dipakso ala ma badara minni, di atah bare hok zohir pado aku minal khiyanah, daripado khianat fi muamalatik, pado muamalah kau. Ha, kalulah kito kato supo nge kito hata anok kuli misal, wi dio sakni tu, Gi beli bare doh, kito nok tahu kato dio ni jujur tok jujur. Nah, tibo-tibo yo gi kato dok, mung wak wi, nah, tue sakni itulah wak wi yo jadi khianat hak ni tu, tok jujur. Tok keno, kerano yo nok wi, yo nok tahu ke. Pehe? تحت سلطان إرادتك التي, di bawoh kuaso engkau, kuaso kehendak engkau. التي توجهت, hok yang berhadap, إلى اختياري, kepado pilihku, وإطلاق يدي, dan melepaskan tange aku, في التصرف, pado menggunokan, بمالك, dengan harto engkau. وبديهي, dan itu telah nyato, أن أحدا, bahawo seseore, من العقلاء, daripado ore berakal, لا يقول هذا الكلام, tok kato kato-kato ni, ولا يقبل أن يسمعه, dan tok mungkin yo nok buleh terimo, tok leh terimo cerak nok kato apo kito budok perikso jatuh. Ha, yo, cok tok kito tok leh itu, mugo perikso sakni tu nok tahu kato dio sakni tu doh nok berjayo atau tidok. وفي بيان هذه الحقيقة, dan pado menyatokan ini hakikat, يقول العلامة, berkato Allamah Sa'duddin At-Taftazani. Nah. Berkato Sa'duddin Taftazani على العقائد. Nah. Yo kato kan, di atah syarah Aqaid, iaitu Aqaid Nasafiyah lah. فإن قيل, yo kato, mako jiko dikatokan, بعد تعميم, selepah daripado mengumumkan, nah, على الله, di atah Tuhe, وإرادته, dan iradat Tuhe, الجبر لازم قطعا. الجبر, pakso itu wajib semato-mato kalu lah tu. Kalu ore kato, nah, mugo gok duk di bawoh iradat Tuhe belako, makno terpakso lah tu. لأنهما, kerano bahawasonyo keduo, إما أن يتعلقا, nah, لأنهما, kerano bahawaso keduo, إما أن يتعلقا, bahawo bertakluk keduo, بوجوب الفعل, dengan wajib buat. Kito takmimke semuo perbuate semuo di atah ilmu Tuhe dan iradat Tuhe. Kalu lah tu ke الجبر لازم, buleh jadi jabar. Jabar di mano pakso sakni tu wajib. Kerano keduo sakni tu imma takluk ilmu dengan iradat dengan wajib buat, mako jadi wajib. Atau dengan tok wajib buat, mako takdok jadi wajib. ولا اختيار, dan tidak ado ikhtiar, مع الوجوب والامتناع. قلنا, kito kato, يعلم, Tuhe tahu, ويريد, dan Tuhe nok, أن العبد, bahawaso hambo ni, يفعله, buleh buat, أو يتركه, atau dio tinggal, باختياره, dengan ikhtiarnyo, فلا إشكال, mako tidak ado iskal. Maknonyo, kalu ore kato, doh Tuhe tahu kato nok jadi lah tu kok, mako pado ketiko tu, nah, jadi pakso lah. Jawabnyo, Tuhe tahu dan Tuhe nok. Nok anu. Tuhe pun tahu, Tuhe nok buat, hambo sakni buleh buat dan buleh tinggal dengan ikhtiar dio. Ha. Tuhe tahu jugo kato kalu dio buat pun buleh, dio nok tinggal pun buleh. Dan Tuhe tahu jugo kalu Tuhe nok, Tuhe nok jugo, nok dio buleh buat, dio buleh tinggal. Buleh reti dok tu bahaso tu? Tok napok lagi? Eh? Napok dok? Napok lah nok. فإن قلت, mako jiko engkau kato, فهذا الذي تقوله مقنع ومفهوم. Jadi gini deh, misalnyo kito kato, buleh jadi ore kato, kalu Tuhe tahu gak, makno kato, kalu Tuhe tahu gak, makno kato jadi บังคับ, jadi pakso lah, mugo gak. Dan Tuhe tahu kato, ha, yo ni nok buat. Neh, nok buat maksiat misal deh. Ha, lepah tu, doh Tuhe kehendok lah tu. Dio jawab kato, Tuhe tahu jugo kato yo buleh buat dan yo jugo buleh tinggal bagai tu. Ha? Dan Tuhe nok jugo. Nok wi dio sakni tu, kalu yo nok buat pun buleh, yo nok tingga pun buleh. Tuhe nok gak lah tu. Nok sajo ko mano? Tak apo lah, tapi nok oyak tu kalu ore tanyo, pah, kalu lah Tuhe nok, Tuhe kehendok belako, sebab tu kito oyak tu, masalah iradat kito nge iradat manusio, iradat Tuhe ni tak belago apo. Yo tak dok belago apo. Kerano gapo? Mulo-mulo sekalinyo Tuhe buat manusio sakni tu, iaitu Tuhe wi kito sakni tu ado iradat, ado kehendok. Kehendok maknonyo Tuhe nok wi kito sakni tu buleh buat belako. Buleh pilih, ikhtiar ore panggil. Nah, kito tak dok telepah gapo perkaro. Tak telepah kerano, buleh tak telepah kerano kalu kito nok gi buat bendo hok tu pun, Tuhe sakni tu, yo asal lagi yo nok wi kito bebah. Nok wi kito ikhtiar buleh buat belako sakni tu. Asal mulo doh. Neh. Cumo, kalu kito gi kato, doh, Tuhe tahu doh, Tuhe kehendok. Tuhe tahu, Tuhe kehendok. Makno lah nu. Tuhe tahu, Tuhe kehendok. Neh. Mako, pado ketiko tu, bilo Tuhe tahu, Tuhe kehendok, nah, jadi pakso setengoh tu. Tak dok dipakso. Kalu sore sakni tu gi buat maksiat contohnyo, atau buat taat, tak dok jadi pakso perkaro. Sebab apo? Sebab kalu kito kato Tuhe tahu, Tuhe tahu jugo kato Tuhe tahu, Tuhe tahu kato yo manusio ni buleh buat, kalu yo nok buat yo buleh pilih, Tuhe tahu tu yo buleh pilih. Doh kalu Tuhe kehendok, tak apolah, kenapo Tuhe kehendok? Kalu Tuhe kehendok nok jadi molek, molek ah. Dok. Tuhe kehendok jugo nok wi yo sakni tu buleh pilih, nok buat bendo molek atau sewak, ha, tu buleh pilih, Tuhe kehendok tu jugo. Sebab tak dok belago apo tu. Pilih sajo. Tak dok sajo apo, buke kito pilih. Pilih perbuate lah, weh. Pilih perbuate. Maknonyo kito nok buat, kito nok gapo tu. Mako, فإن قلت, mako jiko engkau kato pulo, tak apolah hok engkau sebut tu aku pehe lah. لولا أن في القرآن آية تبطل هذا المعنى الذي تقول. Kalu tak dok pado Quran ni ayat hok yang membatalke ini makno hok engkau sebut tadi, إذ, kerano yang kato تدل menunjuk, على أن الإنسان, bahawaso manusio, لا يملك لنفسه, manusio ni tak dok milik. Yo kato sakni dah, kalu ado ore kato, tak apolah, kalu gitu gak aku pehe lah, cumo ado ayat Quran ni. Nah. Cumo ado ayat Quran ni, hok Tuhe sebut kato manusio ni tak dok sifat iradat. Tak dok milik kehendok dio sakni. Tu maknonyo على أن الإنسان لا يملك لنفسه. Tidak milik untuk dirinyo أي مشيئة. Sifat kehendok. إلا بإذن الله ومشيئته. Tuhe sebut melainke denge izin Tuhe dan kehendok Tuhe. وهي قوله تعالى, dan itu firman Allah Taala, وما تشاءون إلا أن يشاء الله. Dan kamu tidak buleh nok, tidak buleh kehendok, melainke apabilo Tuhe kehendok. إن الله كان عليما حكيما. Sesungguhnyo Allah Taala saat itu عليما, maha mengetahui, حكيما, maha bijak. فالجواب, mako jawab yo tu. Jawab pulo. أن هذه الآية, bahawaso ini ayat, ليست, bukan, إلا أساسا, melainke jadi asas, ودستورا, dan jadi perature unde-unde, للكلام الذي ذكرناه, bagi kato-kato atau huraie hok kami telah sebut. فهي, ayat ni, توضح, menyatakan, بصريح العبارة, denge sarih ibarat, أن الإنسان, bahawaso manusio, ما كان ليتمتع بإرادة, manusio tidak ado, manusio tu nok dapat, nah, menggunokan atau bersepakai denge iradat sakni. في كيانه, pado diri dio, يتجه بسرها, dio berhadap, بسرها, denge rahsio iradat, إلى اختيار ما يشاء, kepado pilih bare hok dio kehendok, من التصرفات والأعمال, daripado tasarruf, perbuate-perbuate dan amal-amal sakni. Lau lam yasya'illah, jikalau Tuhe tak dok nok, azza wa jalla, an yada'a fi kiyanihi hadzas sirral azim. Kalu Tuhe tak dok nok sipe dale diri dio ini rahsio besa itu. Wa hadza amrun wadihudz tsubut. Dan ini satu perkaro nyato sangat. Ayat Tuhe kato, Tuhe tu tak dok milik manusio sani melainke, nah, bahawo Tuhe nok, kalu Tuhe nok, yo buleh lah. Mung tak leh nok gapo melainke apabilo Tuhe nok. Yo kato hok ni meme cerak doh. Kerano gapo? Tetap doh hok ni hok sah. Kalu Tuhe tak dok nok wi berlaku, mako tak ake berlaku cerak doh. Fa anal an, yo kato, mako aku loni ni, akhtaru, aku pilih, an ahbisa waqti. Aku pilih bahawo aku nok likungke maso aku. Ahbis, nok tamak maso aku ala kitabati, di atas tulih hadzihil mabahits al-hammah. Di atas, nah, bahas-bahas yang penting ni. Walakin, tetapi anna li hadzal ikhtiyar, tetapi di mano bagi aku ini pilihe al-qaimu, nah, hok yang berdiri ala a'zami sirrin fi kiyani, di atas sebesar-besar rahsio, iaitu rodak pado tubuh aku. Lau lam yakunillah, jikalau tidak ado Tuhe saat itu, qad sya'a an yaqdhifa, bahawo Tuhe nok, bahawo capokkan fi wujudi, pado ado aku, bi mahdhi fadlihi wa karamih, denge semato-mato lipoh kernio Tuhe dan kernio Tuhe. Tuhe capok syai'an, akan sesuatu min hadzas sirril azim, daripado rahsio besa ni. Nah, dio kato aku loni ni, aku nok tulih. Tulih bahasa-bahasa. Tapi aku mano nok buleh tulih? Nah, nok buleh pilih. Nah, di mano bagi aku ini ikhtiar? Maknonyo mano ikhtiar aku ni? Nah, kalu Tuhe tak dok bui. Ha, dari situ. Wal an, dan loni, qad akramanillah, Tuhe telah mulio aku, yo kato. Fasya'a, mako Tuhe nok, an yaj'alani, bahawo jadikan aku dza iradatin, mempunyai kehendak, fi tasarrufatil ikhtiyariyati, pado tasarruf, pado perbuate aku pilih, hok ikhtiari. Alastu qad asbahtu idzan? Adokoh tidok bahawo aku jadi kalu begitu muridan wa mukhtaran, berkehendak dan buleh pilih? Alaisat a'mali allati aksibuha? Adokoh tidok amal-amal aku yang aku usaho samarata iradati, buoh kehendak aku hadzihi, hatta ma'al ilmi wal yaqin, hinggo serto ilmu dan yakin, bi annaha, denge bahawosonyo iradat aku dairatun, dio, nah, berkeliling atau duk musing fi tilkal iradatil ilahiyati dzatiha, duduk di bawoh iradat Tuhe. Wa wallahi, demi Allah, innahu la yantahi ajabi, sesungguhnyo tok berhenti here aku, mimman yumsiku, daripado mereko berpegang bihadzihil ayah, thumma yadhallu, kemudian dio sentiaso yuhawil, dan dio usaho an yansifa biha, bahawo dio nok mengelirukan a'zama hibatin ilahiyatin lil insan ba'dal aqli, sebesar-besar pemberian Tuhan selepah daripado akal. Ala, jago-jago, wahiya, iaitu hibatul iradah, iaitu pemberian iradat wal qudrah al ikhtiyar, dan kuaso di atas pilih. Ha. Semuo hal itu duk di bawoh iradat. Iradat kito ni duk bawoh iradat Tuhan. Dan Tuhan mudoh yo sebenarnyo itu, Tuhan nok wi kito ni tu bebah. Tak reti yo. Baik suko. Wa laita syi'ri madza yaf'alun. Aku agak-agak apo yang mereko tu buat, wa hum yuhawiluna hadzihil muhawalah, sedang mereko duk usaho yo. Nah, ore panggil, ore duk tak, duk beraso tak puah hati, duk kacau nok gi kok tu. Oh, duk usaho cakap, yo duk hurai cakap, yo kato, kito ni iaitu seore manusio yang Tuhan wi sifat iradat pado kito. Dengan iradat sakni nyo, iradat sakni hok Tuhan wi kito. Dan kalu Tuhan tak dok wi hok ni, mako kito nok buat gapo pun tak leh. Ha, tu. Sebab tu yo kato, nah, biqaulihi ta'ala, "Wa nafsin wa ma sawwaha." Demi diri manusio, wa ma sawwaha, dan bare hok Tuhan samokan, yang Tuhan taswiyah, fa alhamaha, Tuhe betukkannyo dan Tuhe ilhamnyo fujuraha, watak molek, wa taqwaha, dan taqwanyo. Nah, wa biqaulihi ta'ala, inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalih faja'alnahu sami'an basira. Sesungguhnyo Kami jadikan manusio daripado nutfah, air mani bercampur denge air mani ore betino, nabtalih, Kami ujinyo, faja'alnahu sami'an basira. Mako Kami jadikannyo mendengar dan melihat. Inna hadainahus sabil, Kamilah tunjuk kepado jale. Imma syakiran, imma ore bersyukur, wa imma kafura, imma kufur. Alam naj'al lahu ainain, adokoh Kami tidok jadikan baginyo ainain, duo mato, wa lisanan wa syafatain, dan duo lidoh dan duo mulut. Nah. Thumma inna hunaka nuqatan ukhra. Sesungguhnyo ado di sano beberapo tepak lagi. Qad tattasilu bihadzal bahth. Hok yang berhubung denge ini bahas, tahtaju ila kasyfin wa bayan. Yang berhajat kepado pencerahan dan kenyataan. Walakinna majala dzalikal bahth fil mas'alatil khamisah wal akhirah. Tapi tepak bahas tu pado bab yang kelimo, hok akhir, falnantaqil ilaiha lah. Iaitu al-qada wal qadar. Wallahu a'lam. Kat tu dulu.